SDN. Mau beli kan mau beli. Mani ngalih saé potong dulu, cara cang. Sing nawang lah. Dini dia ngalih saé. Jelas sing maan. Ané makada sing maan apa? Karena potongan lebih lain daripada yang lain. Potongan lain dan lain apa ni? Calang tapi sengel bangun. Nah, kéngkén tu. Uling luh marang. Nah, Jen. Ai. Bingung. Ané rada bingung pejalanné apa? Tuh, uling betén. Cing, aku uling betén. Batis. Bener, betén mula batis, semuanya menyidul batis. Tidur batis sing ada gambar. Maksudnya sing ada gambar apa? Tidur batis bebaong sagetan tuh. Mak bingung. Nyi, kata apa, man wadah timpal, betén aman. Sibuk di ngurusnya bagian, kan? Jelas yang itu. Cang orang ni. Iya. Sing cang lah bagian, sing cang nyakit bagian. Cocok. Cocok. Biar kéné bodoh aja, karena beda main ngatur rakyat. Iya, harus pede, dan ini kan semangat. Hei! Berjalan terus, tegal gitu. Adi tersinggung. Ulun iki matiang. Titiang nunas Ratu Ida Dané sareng sami. Matur. Sané sampun rauh nonton wengi mangkin titiang nunas sampunang tedang. Tadi sandai mantan titiang jelema niki. Sing harus patut, sing yo promosi, apa cawan harus patut Ida Dané? Apa awinan? Tunian ditu di Margono tawani pecalangan makejang. Ratu, ramah-ramah, halus-halus, ganteng-ganteng pecalangan. Sama dulu. Iya, Ratu, Ferdinand, jangan niki tahu. Terus? Nggih. Itu berarti Nggih, top luar biasa. Tunian tawani ditu di Margono. Hah? Mara aneh, batas jam 2 mulai pecalangan makejang. Tadi bisa? Ulian makesiang. Makesiang. Ya aneh, batas jam 2, ngorang jam swastiastu, swastiastu. Eh? Apa teka nih gitu? Hah? Ya mau apa penyu gitu, Bang? Eh, titiang nunas tukang mic, tolong angkat deh suaranya niki nih. Bang sing kuliahnya pegat golongan tiang nih. Suara mic angkat, apa nang niki angkat terus melecet bang tiang. Yang sakit, ah, ini baru bagus tuh. Ah. Ampura. Majeng ring jero pecalang. Yén dados tunas betén lampu ngoyong. Pang berat kelelek di punyan apa dana biung. Kadén cang sing jero pecalang lelek ditu. Menyen kan? Kadén cang batu nyodok. Ah, pedagang jebos nak éngkén riwayat hidup adi pun kulit. Eh, dia mau perawatan kan baju selop atau tak? Sing ya baju selop tawangi lé muka langsung bapak tu jog bingung ngingatin cang. Bén kéné, bén kéné pasti berpikir pecalang itu. Apa pikiran? Iya namanya gedé jelemané among kan gedé nanuan nah. Eh, sebenarnya nak lu ngerasa tak nama. Cang ngerasa apa nyi? Jelas. Sing tawangi apa pikir jero pecalang tu? Apa? Entut cang. Sangkala kéweh dadi nak jegég cara cang kayang entut ada ngitung. Sing ya kan, beli pecalang ada bayu. Iya, aku. Ya dadi nawangnya ada nih. Masaut jelema medakon nih. Nya ada nih. Ah. Bapak Madé. Pak Madé. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Aduh, Rai, agat cang nudung nyi mai ngatur ngayah. Satoné ngatur ngayah cang kemak-kemik bungut tangan di tongos sama payas. Kemak-kemik itu. Mada paledang sesuunan dini di pura désa, pang dini cang icén nunas jodoh jani tawang. Jodoh tunas. Pang berat cang bombas di bajang, Pak. Apa gue ada musim corona juga niki. Jani nyak Pak nyuang tiang, tiang bagak beragan dan bedé. Juari ya. Kemudian saya juari, tawangi. Gua agak berat. Tidak satoné ada corona, kuda berat badan cang. Kuda berat badan. 100 kilo. Oh. Kaplak ada corona meleren ngigel sing taén. Nunas pica. Ulian sing taén ngigel pipis sing ngelah, stres otak cang. Makana cang padané medaar nasi sing ngelah. Oh. Sing dang meli. Oh. Begitu kena merefreshing pipis sing ngelah. Oh. Bengong cang juga. Yén sing pisaga magaé sing ngamah cang tawang. Ulian to né makada stres turun berat badan cang dan tawang. Pidan dugasnu artiné gumi normal. Bener. Ida, ida, bener ngaturang ayah. Iya, ngaturang ayah. Pica, Mang. Bener. Pipis, Mang. Aw. Hidup mewah. Bener. Berat badan 100. 100 kilo. Kaplak ada corona. Ngigel sing taén. Sing taén. Pipis sing ngelah. Sing ngelah. Makan apa? Apa? Turun berat badan. Turun. Uli satak kuda dadi. Eh, uli 100 kuda dadi. 300. Tapi biar aja kéné potongan cang sing ulian pis kena wangi. Hah? Ané kena cang sing kepajang cang. Kanya cang kemu ngayu ngatur ngayah ke ngalih sambilan calon kurenan kéweh. Jadi suba ledang sesuunan dini. Ledang di Pura Dalem, paicanan nunas jodoh beli Madé. Beli. Jadi kéné yang ngidih kén beli, beli. Kéto masih cang ngidih kén ni. Apa ngidih? Apa? Ya nya saja beli Madé pejalan to nyuang cang. Orang hidup cang sederhana, sing depan hidup mewah. Jelas dulu itu pang payu barang cang dini. Iya. Nah, itu. Anak lo, belum masih nak wani. Iya, iya, sing nawang di bumi ini jani, iya, orang nak lo, bedet nak wani. Sing nu nak wani, rayu nak lo, nak lo, rayu nak wani, contohnya cang rayu beli Madé itu. Sopan beli Madé. Stres beli Madé. Alik, alik. Ulang-ulang. Awan ngilangan nyiap. Ibunya bareng naik. Bareng, sing masalah beli yang sakit bareng ibunya. Pinjam suruh yang atur wayah, yang dot mali aja beli. Nah, kenalan aja ibu. Kenapa tawang situasi rumah? Yang pun suruh calon arangé singgahang lo, lo Rarun. Bila perlu penggandeng tangan aja ibu. Ah. Kat jumah yang ngidih sanget ngidih tiang dulu. Apa? Bokat jumah ibu né ngalang celepan ke kamar. Oh, pang sing komplain. Ibu né celepan ke kamar. Engalang. Men nyencang? Engalang. Iya. Lebar kanan. Tenang. Dan sekat-sekat serius bilang, yang penting bahasa tadi bajang tuh. Ih, ternyata ganteng. Kenyang manis. Iya, tuh. Iya. Apa yang mengkawin, apa perkawinan yang butuh? Iya, ganteng, Beli Madé. Di samping ganteng, Beli Madé ini nih, sampai ngenah di piancang di puan tawang. Masa mangipi? Ternyata dini ladang wani ini tongosnya paling jangan beli. Sekan beli. Beli ngenah di pian yang. Bengong, bengong, Beli Madé. Kalang. Pasti berpikir ragané cang begini. Apa pikir? Adi dua channel itu begini. Bisanya titiang ngipi ngajakin beli, beli, beli bagus mengajak menambung mengalih bulan. Bayuné macepat lima, titiang ngikebat, titiang ulung manyuklé. Beli. Nah, beli Nyoman Jaya Prana. Nak calonarang. Iya, dia calonarang, yang cang asal penepukin awani, cang makeneh dadi layon sari. Mai bener. Mai, mai, sing bengkel santai, santai. Amat jajahnya Beli Madé. Mara pokok kan bunga. Kurang ana juga ngoyo. Titiang ngatur niki sira aja mendampingi kurenan, tolong ngisi jebos nih. Adi ngisi, Mak? Nyanan sing ngah bakat imak luang batu, empuk ke pungutan. Niki ja, Bos. Duaning Beli Madé niki jodoh titiang. Nah, sané mangkin Ratu Ida Dané sareng sami, sapasira makta HP kamera, tolong foto ja, Bos. Mau foto jani Madé? Hah? Mau foto jani Madé? Ah. Kenapa? Pre-wedding. Iya, so, cang pre-wedding, jemak foto beliné, jang di tegal beliné. Angonnya? Angon ulah balang sangit. Dong, dong, Ratu beli. Engkén, engkén? Mara gisi cang liman Beli Madé. Engkén? Ternyata, Rai. Engkén? Ada bling-bling matanem. Apa ngaran kéto? Keping-keping selat kaman. Berarti seken-seken nafsu Beli Madé. Aja. Jaja satu, jaja tuli. Jika kudu. Adi malu bang goyang moto bos agak ningkang. Ya, prajani ngerodok panasnya. Berarti nyusup ilmu jang. Cara bang moto suba dagrak dingkrik. Budak kumbet tiang buka kéné. Rasa budak tukin di mani, tadi rasa. Tiada cinta mati. Bila kita menguan balik. Saya sana. Kebelet, kebelet itu sing carane. Yen mau bangkit, bangkit aku numpal. Sing yang mangkit, beli dede tekap lebang. Santai kan dia anak bejinak nih sebelum mau vaksin. Dede, dede, biasa kan jaga jarak. Hah? Yen bangkit. Hah? Jit angon ngelawakan. Mana apa? Apa? Balun jit angon. Bilang kita bangunan beli. Kita masih makan beli. Sangkala. Sangkala ya. Ya nyak ke muka. Hah? Ajak goyang langsung saut dengan. Iya, iya, iya. Ampura, Mbok, tiang nak gelem-gelem, ah. Iya, iya. Bisa gelem apa beli, beli ke gedang? Asam urat kumat. Hah? Sing bisa begini, man ngudiang bisa. Hah? Iya, weh, iya, sing bisa. Iya, iya. Iya, coba sing bisa ngudiang apa kelalih naik ke panggung doang. Ini pasti pecalang stres. Boleh jam balik, belum ini ajak ngigel pakai mengikuti. Nak seni orang. Jadi kene carane. Rayuan sing ngidang ini kan semepan. Masih pocol yang main atur ngayah. Hah? Jadi jangan atur ngayah dari pergaulan. Tidak lunas majeng lanang-lanang, sapa sira kayun ngipi boleh hadiah gratis spesial. Iya. Menginap satu hari satu malam. Di hotel mewah. Di Pura Raja Pati.